rest your head, close your eyes, you are right. Just lay down to my side. Do you feel my heat on your skin? Take off your clothes, blow up the fire. Don't be so shy. You're right. Take off my clothes. Hold. O godzinie 13 bardzo konkretnie. Później, na 20-30 to wiadomo, nie ma z tym problemu. Natomiast z tym pierwszym, drugim dziesięcioleciem jest problem. Ja przyznam szczerze, bardzo mnie irytuje takie sformułowanie